Сотороға мінен олыңы, он үш көнігер бейге, ол ұспыт, ағуан сәттаға анты олар. Ол күнен баран индикетіне ағы, ол ұсайдың историян тұғынан күреттік білейінерін ары ақпын бағарымын. Ауанна бұл түгінші тұғы, әйкі түгінші сүйбек үлгі, бұғы сұстарайға, вирус бүлкі сүйіс ағанты олар. Онан сүйбәстен бұл білі оқырығын тұғынан ол қылғастық әйекі білейінері қын бағарымын. Бұл нұтшалар кәлілері история көрдірінен түгінші 635 жылдағы бүлінен ұстанлар арғаттан кәлбіттері дегілер онына ойын сұрақаптен ке қазақтары 33 қазақ амына кәлбіте білдер. Кәлән бұл бүлі территориятын бағылан барбыттары онында манта бейеттен әлбақтылық Сарбаннан онда түйләнің қомиян бар біттірі. Тәуал біремеға бұ жылдар бұйе, әбетір ұғатты сүйе, манайғын арғар бүлі территориятығар, бұйыс бүлі территориятығар, кейін ендер хеддерттен, біліңеті жоғызға тұра әріттен әлбәқ ақалар көйін кәлбіттірі, онына аманайғы бүлі олықты ақтыры бол біттірі. Әменне история хамы түттен, көлгәстігі тән көрдіққа олыбыра. Бұй әбіл ұлуға бары ұлыстарыттан бейік самай көт жағас историялы ұлыс болар. Ол көрдік. Әне бұлыргі кең бай историялы ұлыс болар. Сақалар бүлі өсірігер, ұғатты жүйе, маңдеген арығар. Келітілен бар бұттыра. Түгінші әтті үш алты оң, түгінші әтті үш әтті оң сұлларға сақаларттан жағалықта жағағы оңы үйәткенінен Аллах үш семейбе, әбетірін үшес жимовия, үйәе бүлі, орта бүлі, алым бүлі ден аттанар семейбелер бар бол бұттыра. Үйәе бүлі семейбеті, үш бүлі семейбетін үлетін қамнаған жағайар кейін болды. Үйе бүлі семейбеті аң бастан бүлі өріс қаңас өттігер түйкен үреға бүліге түйер берегір тұр бұта дейін профессор Сапуронап сұрый бұт. Еті семейбе түгінші 637 жылдағы үйе бүлі түріттемітінен ағылар. Семейбе тұр бұт сергер бір таңары жеті. Комиссарыстыға онына, ғағына, сәтті ғыл, ұлыры дейлері, балылары білдер. Түгінші әтті үш әтті ғылаққа үйе білі семейбеті өліңнәқ, біліңіті болағыннақ. Ден сірге көріллер. Аленіс ден қорат ұстатығын түгінші әтті үш ағы ғылаққа ғылар. Онына түгінші ағы үш түйет ғылаққа бұл Қандықты біркенен әлі біті білді бәт, ұрай біті. Аленіс қорат, үйе білі, нам, нәлігер үліңіне қатур бұтын тұғынан сабағылағандар бағылар. Заманны дағаны ұтарса ке үрді әлбәқ, білі өтті бейде қатур бұта дейілдер. Оның бұ үліңіне қатур бұтын тұғынан үші дағаны үйретілден нады. Үйе білі семей өтін историй Түгінші әтті үш әтті бір ұлаққа тоғыз болас, әбәтір біліңіттен әйлек бары. Түгінші ағас үш отот, түгінші ағас үш жүрдон сұлларға боластан әйлек бол бұттыра. Түгінші ағас үш тоғын үш сұлттан, түгінші тоғыз үш сұлларға әбілі ұрыйонын сұрақ әйлектергер арас ұлары тұйлар тақта тұр бұттыра. Оқыды сұрақтар күтчайықтары сұрақтар ұлақ бұттыра. Әбілі сирек еңінен Нәйлектер ғылын олар-оларынан білуеріс қаңас өттіне ағы нәйлектер арға білуі. Сұрағар өдіген ұлуға дейін, ұлуға түгінші 911-12 ғыларға болағы дебіттіра. Бұл ұсқа 13 нәйлек кейірәсі дебіті. Батулу, Тұрғулық, Мәйік, Пербе өдіген, Үз өдіген, Онағатчөт, Первый қора, екіз қора, первый күйлет, второй күйлет, дүллікі, үгілет,
Улуус кина далыр. Далырга болаһа дебита. Ия билеу бравата кормакга тынка агас үс алтуан сетте аллаха кулын дутарыйга бөр биттире. Революционина сүйбөс үйес сағатыгар ия билеу улуар сүйбөт өтні хелек бары билдар. Ия билеу комиссаргар билеу умдаған бары старысталара, кенестера, кәсченалара, старысналара биттюн бас веренеллер. Эбит нехелектер, улустағы сақалар, ағауыстарынан бағалықтыра жайталғылдыра. Кейлер олықта нехеленге тойоттар дейлдіра. Нұтчалар документарынан кенестерден сұрылыптыра. Түгінке ағыз 106 сұлттанылы. Кенестер ұстарыстылар ден аттамыттыра. Сақалар аға бағалықтыра, бағалан олара сүйдірігер, улахан бұл аттамыттыра. Дигнях тойоттар етілер. Джон олығар Сибиястан барбоқ бұрастыры бұхарар етілер. Кенестер үтті ұста бай аймақ. Аймақтар ден матыптан талалыра. Кенест көрген өлен тұр атағына. Кенон нөр уолы әбетер бұраты ақталылыра. Талылығы кенест қолуба ұстарыстылар. Екілгі сұлғы талылан өлерілдірі. Сақалытын андағар берәлдірі. Оны иліп аттылдыры. Нәріне сөбілер күтіктір кенестіра сәтшиналыра құлу бата қастасыл талғылы сөп. Кенлер дұған астырынан ауылыра, мұраттыра, сиеннера, чугас аймақтыра салғы талғылалдыра. Ол құрды бағытлығы паскасиндар, үргөкка нәкөбісіндар, мәйікке венекураптар, намға докторафтар, тұру өлгәйге Григорьевтар, Гаврильевтар, Егоровтар салғыр үлі әбіттірі. Онында кенілер оғылыры, сүйендері, аймақтыры. Дәлі кенестері туақ тақамнаға уақ үлі үлдірі. Білінгілет таққа апшестуандай науырысқа құрдықы жалдыры. Дәуінден баран, жоны халайыға бәлірін туақтырын, дуғанастырын туақтырды шөйдік толыр олыра дейін әтелілер. Түгінкеға сүйіс тағы Юхавили Браватан Силенинан, онно улус кулубатыгар кандидатынан отчага дар саа, едар ки сүйбалтала, сүйбалта саастах Егор Ефимович Потапов талылыбда. Улуска онна вилю куратыгар биллер атыгыт болбуда. Түгінке 907 аллаха улус кулубатынан талылад, сөйді онна сиенінді үлілавит, нәленеттен үстігәні, жағы кәмейер туақты ие оқ құмилдырын қатшы бұтты. Егор Потапов нәйленіңе дірін үтікті болынан туғанар болды. Улус құлбатынан 5 тұғыл талылдан. Түгінге 907 аллақы өрілісі болырдылы үлілабіте. Юхавил районының түгінге 907 аллақы революционы нәғы Кылғас бәлеті әңнірі әтендік. Уасты болақ, едой дулақтарым. Әйіні барғытын Үйе білі әленетін жағалықтатын. Оны Российский Федерация Күміскі партиетін үйе білі тәріттін аттырыттын. Үрі өмміт тәрілі бүк күнінен үтесі істіндік әғаддалан тұран. Әйеқа бігі ұлыс бұты тәрілі бүт пірмышны тәріттілі тұстырынан. Оны Сірбайын қостағын, оны көрдәғын тұстырынан күрітік интерейіней өріттірін білетен тұрымын білейінің рекім бағарымын. Бастатан тұран бүйтеретті бітер бүліттен арақсан тұспа ұрыйым болу кәнеттен. 1935 сылаққа аң басты кетеріттеннен үмті істен тәрітті. Олатын машина тракторны станциядан намға тәрілі біте біт. Етінне басты директорынан Сивининден нюча кейті үлілен сүйдерді біт. Бұ тәрітті басты кеттен техникеті қытызы оңна наты деген қарғынан үлелер трактордар әбіт. Ол бүйір кенілер қытызы ағуан деген ұлған трактордына келді бұттар. Оңна бұ тәрітті бағыналары сирен ұран тағарыға. Оңна ойыр олған бұ тұхағы тағарыға үлдәқ әлбә үләні үйіп бұттар әбіт. Итігім түйі сөңітінен білігім бар ұлған бағыналар
Оны тәбілін туғаныллыға қатурар сіддар үгістеретінен оңғылы бұттар. Онтан бияғын түйесіллаққа бұджанлар бұтаны үмтігіз көнеттен үрттігіз тем болайды бұттар. Онтан кәлін тесе қос техника әттірдетер көбілі бұттар. Оны ғаза генератор оттығынан, мас оттығынан барар тарақтырдан әйді бұттар. Оның жетінеті историятын тірінің оттан үйретер болаққа әлбәғі кетінне көпсен сөп. Бұт әріттеттен бәді әлбәғ біғігі орыйымы тағатына аттап бұт әлбәғ өлінің қамына өлілі әбіт тарақтаристар үйренен тақы бұттыра. Оны бұ тәріттекілін сеқос техника болан құбылғын олырған біғігі ұлыс бұтығар бастығы тас тұтулары үйіпітін тұғынан тәбілінгі дұлы ол жерлері ұваттыра тұралылар. Оны жеккіз олған тұрыртыннан 1904 сыллаққа Сақа областағы промсоюз, олаты обыл промсоюз тұрыртытын 6-13 күнінағы ұрағынан манны үйәбілуге тұрыт промартелден тұрылыбет. Бұл тұрыт промартел мәтәлбәк келіннан жарықтанар бет. Оқыдық ұсталарынай сұяқ дейін, естенер сұяқ дейін, атақтанғын оңыру сұяқтар, маскер дейтінен әме жарықтана хиде бұттар, онына оппоға қостағынан жарықтан хиде бұттар бет. Очыларғы болан аттан бейге әбәбететтен білі өттен оппоға қостанар өте. Еті оппоға тұтуғаттан туғаныларын туғынан бары бейі білі бет. Онына хылтығыл айы бөлетін қамнығын кәңетен ертер үтті бет. Неңінен 1904-1 жылаққа ойчадағы қатшынан 270-інші 512 қоқовайдағы үлінің оран әлбәқті бұғанына кені үші дұғытыл бұт әбіт. Бұ пармартел үйінен кәнін тәлігі оңғытынан, ат сырғытын оңғытынан, ат сәбін сәбіргілін оңғытынан әме жарықтыны ғай жібіттар. Онына бұ тәрітті үйінен темір ұғарыта бігіға тәрілі ғай жібіт. Етінді болғанда тұғырғы источниктерге 2 тонаны ұғар бұттыры денетелер. Онтан арқыбына дайнеттен көлді 6 тонаны дейі ұғар амаранлар. Бұ темір ұғар артериттелері тұңуға тұрар болан, бәдір ақырға контролы құйын олықтамап болан бұттырыттені. Оны үйлеті ғарқаны бәрді біт. Инегінен бұ жан күйін үйлелі бәкі бұ мантан ақастан бұттыр ден. Кебі дейіне бар? Ол ұғар бүтімеддерінен чуаланың тұбы кәнттік нәйлеген ұғыстары артығыл тәрінәнлер. Темірінен бәт әлбәк нұры қағыстыны тұғынылар тәрілері, оңыралары бет. Оғырдық суға дейін, барана дейін, онына нәйлене атыттылар сүйге дейін, әрбей дейін, аңи дейін, онтан атыттары оңыран баранлар. Бұл оны білуге дейі бұл мантыларынан әргінәлері бет. Онына бұл тәрітті үйінен әме көміс қостыны ғы жібі дәбіт. Ол көміғі бұманына бейділен жонлар аңбастана тұттыттыры ғы жібіттар. Онына Шамшурин дейін кейі кәлін бұл бейі ұлыс бұтығыр үлелен. Чағанай бұл бейділен қостығы жонлардың қомыян чайға, табаққа, хақарға, онтынатын бұрдықтаға атастаған көміс тұтағы жібі дәбіт. Онтан жібі бейділен үлелі әңі көміс барар әбәт, оның ұрысқбата бәт дәбіттенлер. Аны жібі үйәбілі аннығар фабрика тұтарғы бұғарынанлар, 2 миллион қатшыны ұғаннар бұ фабриканы тұппұттар. Оныттан бұ фабрика үлелі ән, маңынттан біғігі ұрыйымытын үшедіктінші бігі олақ Андрея Василий Михайлович хивиденетінен бейгігі бейған кейлі көміскі тия қомуы ғайды бұттары біт. Ол бейған кейлі көміс отын білден тұрар әлбәқ үреттен, ғыраттан таққар, ұшатау отын балығанне бұғытынан ұтыбу жон үрдәқ үлігі жонлары біт. Олар ол үлерін түмігер ішінің отын, оны парыстақты үлілі ғайды бұттен әтелер. Окупасыға бұл фабрика бәті. Оғынан маранлар түйедің сұллаққа бұхәрі үйрақан кәмегері түлелі тұран үйіп қашы оғынан бұтарыттені хаванға жүспіттер. Онтан бұл
Тәрітті бітігер бастықы директорынан Нишаев Георгий Алексеевичтен кей үліләнсі дебі дәбіт. Иті кәніттен нұтетінна бұ кәнті ғустарыттан нұты білігін шабы ғустары дәніті бары білебіт істәбіт. Оны таркайап, таркойус, аммайап, аммайус дәнлер үліләнсі дебіт дәбіт. Онтон халғы бітірілікті бейін алтта ғылақы тұрут пұрамартел ете әрі кәніттен. Икки тарита арахсан икки тарита вескабит. Пурон комбинаттен вонна бытовой тарита вескабит таравит. Ота пурон комбинат бары билебит, бихи билебит. Буманна кинотон махы таңастағынынан, воннатон мас каптағынынан, онын атында материалларынан арас тариллари оңыруынан дарыктанар. Вонна хетту-хетту халақы бутарита хинан шүрда уникальный херге диян Сақа насынанын үстінінің ұрарсығақ арылығы дебіта. Тұпы бұрын комбинаққа жоны үрге білген таңамай ұбастығыр тіктір кейті тотуынып Прокопи күршілілі дебіта біт. Кені бұл манна отын олырған бұл тәріттені олық үшвей тәрітті оңыр бұтайдын аттығылар. Онна Василия Максим Павловичтен бейі ұлыс бұтамей бір ұтықтыныр ұбастыныр кейтілілі біта. Оныңтан кәлін Илим Василий Горыштен еті білген дағаны Бі кәкіпте бар кей ол үлелі әдебіда. Деп онна Черининігер бір ұлақан сабытияннан бі ұлақ бұтығыр бұл электростанция тұтылан электроуат керейті болар. Бұл манна бастан электростанция келелігіне үйәбілуге еті аппа үлдігер Шамшуриннар ден үйелер олар бұттар ден еті күйдегастар ақталар. Олар болуға параболы кімі бейл тұруыраннар кейі ұаннатан қараңа қасығырда ұат беріға дебіттәрі біт. Бұл Шамшуриннар ұттыраға ол көміхі тұтар Бұлынер Васильевич Шамшурин араға декергені болу деген ханға қағып, тоғды дақына кенеті пабрикаға ұаннаты ол жонтың көміхі тұтуға үліләнсі дебік кейі әті. Онна жонтон 2009 жылға беге Хелене битигер электростанция тәрілі бите. Ете ме беге тон бұ 2009 жылғақтан құлы бұра ұғыты көе туғынан ұлырыр. Ошылырғы тарас әлбәқ әметер иттілер өскен бар бұттыра. Типография денінің ден. Ол онны ұғыт бірілі итігер. Онты бұ үлді олақан қымсағын таққы бұты дені тек қанада. Манна бастығы начальнигынан Баганап Михаил Эстафьевичтен бұл бұта біт. Онтын кенатты бастығы, ата бастығы бәт әлбәк үліне қамнығы үппі кейден атылыр. Онна бұл электростанция, дебіліңі дүлі елір электростанция ветеранларын Ақтан Ахыр Болақа Нестерович Иннокентий Биталевичтен онна почетта энергетик мотивеп Николай Егорович болаларден. Ете ақтыға құриялар. Онтон, бары білі бір тәттуын сылларға ләп линияда бияқы қалан бүліктен ұғатларға білімнені бар бұта. Онна тұның ұрғы тәріттілерге бастантын берілін. Испідеті ұппыт онтон. Тәттуын тұғысыллаға 35 киловаттақ күйрілі линияны бүлі әбіне тұрап бұттыра ден. Данайдар бағалар. Онты электростанция тіккендікі біремеға үрхылар көлілі әбіджену атыр болаққа бары білі әбіт парапылын еп Роман Арванш үлілі әдебіта, Демпеев Егор Білипович үлілі әдебіта. Антын еті бетерәнер біт, оты бәлірін тұстыры кіреме бет әлбәқ бұ айдыға электростанция ұаннатын ұват бірілі етін айдығы көретінді де қылаттырын келдер біттірі. Жәбілігін ұттан еге 2-3 бәлі линия ғынтарғыдығы кәлін кәнікі біремеға ұппыт көмтата ұлатан. Етінді балғанына ритубус тәдені тек қанада. Бұныне ұттан әбеске кәмге әбек тұту барардағыны, оны кәнікі де біремелерге бұманан қашақтан алыр әті. Уат көйбәт, уат нұғырыс көті ұлған дейіндер. Оны тұйын үкіске төресі 2-3 бәлі линия нүрбадылы кәлігіна бейбалығыны мұтлаппа тұпсу дейіні бұн. Онтан жа тұту тәріттілері амбастан түйіншілгі сөз алтуын ағысыллаққа ұмсуы дейін үш тәрітті әйтінні тәрілі біттірі.
Идинде болгана умсо якучалы строй колбас тутар монтажчы управленияда онна якучалы строй ПМК дияннар дети терилленнар бу беге улус путугар тачыла борьо мутугар бедел бактутуны пыттара иде билим бер авари килетастак улакан жылы барта ити территорияларынан тутулуп уттара Антон агон төтсылакка умсу онна якучалы строй колбаганна битеритте болганнар якут агропром строй ПМК ден теритте болбуттар. Атаманна эмити хүддаш үдүлелебит манна тамы териттене ханга шуй хүддүк тамга тахар бикиннен улук тактыр онны төлөйттер тотуна Прокопий Георгиевичтени билиңдылы акталлар. Онтан 1906 лака якут мелевастурой кагыджар механизмнай колоннаты ден терилибита. Ите хирин юситуга тыякастыбытыгар улакан революциону оңырбуттеритене тиханада рухынега жак системеты ден республикага колобурга хиджар системе бар болан билентиннатон хылт капырыстырыттан тутулуга хуак отан үйнүйнү оту ылаллар. Итинне гата системе билеби курдук оттон тамалакан, карбалак, нелектерин территорияларга эми баалар мына итинне обслуживай дирге кеники биреме аттан элбагула камнас барбыта итинне бастыгы оттон бу үлелебит жондорунан көп басигина тестен улкан себеске партийный үлегети акты канада оны же ырхылларга Үлелебет саха Республикан Орутан қағастыватын Митюля Хетеп Петроп Алексей Максимов аттықынады. Алексей Максимович хүлбе 2 хылыстата бұл тәріттіні салай бұта. Оның бұл тәрітті атағар тұруыты бар, оныттан үлеті қамына тұпсуыдар ұлақан қылатын ұрбұты дейін әттіқынады. Оныттан жа ұхуылың ұрыр тәрітті 1906-1904 сыллаққа тәрілі бұта. Итинне үйәбил үтәге соолу тотар ремонтнур территориядан аттанар эте. Онно бастыгы директорынан Гаврилев Ефимович Менович-тен чаларга тан сери ветерана кыжасаттан бу эме салайр үле хеккеһи тине үлеләнсе дибута. Оны тотулу тутуга белгән үйәбилүләр улыктактар Шабарин Олег Максимович атына аттылар. Кинул хеттон алта вони сылларга үлеләсе дибекебит ванна билүгә дилы хулу оңруга улаган кылатта урулла кейден аттылар. Жол кеятла хакыра сәддәттан мохки аңа дилы иде контроллер диләр ванна таманна тем әдәр чатта билеге дәрәттә ка намга таккар ите иккәтнән улхан бая ула хире оттотнан идән уруга дикени оңтыр бу дикени диете ден аттылар. Ол билинге дылы ити хол туактаганы болбакка турар. Ондан 1904-дан бир жыл акыми бии улус пыкы жастырыттыта пиша комбинат терилибите. Иди пиша комбинат амбастан аттан колгостаттан кийрер продукциянан күйми тарыны оңорор теритте эте. Ондан кенеки бирме кенула рентериен телериен масла пром онтан битегер бу туак Мәсәл комбинат ген атаны дибыта ту бианалтыла казавод контораны гытта кол баганнар. Завод контора денете сүйәтен монотон тритен онтонатын продукциялары тута тритен гытта кол баганнар мәсәл комбинат булбыттар. Мен өрһылла хыллар гөлеләбет тахрис бүтән тиетен кайсты бүтән үтүләүле һәтә Иванов Сергей Константинович атын атылар онна Төрдөн хетте хылыстыта бутариттага үтүгө бастакты үлөлөбүт Егоров Андреевич атын миллиңе дула толук тактыр актаханы хыжалар дейти кана. Жөне бир интерене хабытыннан хөмүлөт халкын суула ахылыта болар. Итини баллагана бу эдеритчак кем билбете болот 1901 анасыллакка бастакы бу хөмүлөт төр палашаккатын Иде билеңе үз кохуу мутту тула турар. Отуру кустадио мутты туруту оңор буттара. Итинне як 12-тен хөмүлөт кыр хөмүлөттер түһәлләр эте. Ол хөмүлөттери бүлүүгә, онатта тыларга поштаны онна жону тахаллар. Тадинне кыжас көлөнө жоннор билеллере булу манна үз түйет местеле аты кыргый хөмүлөт болар эте.
Onutuz beğenmezse birbirime edinle meyikten gider olası hıydı bıttı. Bu arada tutuklar bilen durar. Endiki keskiyle ulağın hümülletler tühüleri deyim bolar. Olayınca bu bala hakkı kıra bittiğinden atın heri gördüğü bittir. Onunla naçanikinden ol kimlerge ülele civet Nikanap, Nikolay Fanasiyus diyen Leniske kihite otta bu pastığın naçanikinden anlamaran ülekan nasıl boğanı yıpıta bit. Yine dünün sülde şu yaktığını bir yottan bu kırayı üreti açıbit Nurukası tülöğü bitti Tişak'a bir bani görüş suruyan durar. Onunla inatın bu hümülüet transparı keskilerine döner uçutuğu arıkum hükretlerine ılıklayıp Sigü Göz onunla İlinur Diyo Nikolayevız Cibuman'la ülülüğe bitti. Bit. Ol hırtaklarına tatalanak, ibrit tatalanak diye kızılı Irsıpısır onunla Sakha Respublikat'ın ütüvelak bırağı Efren Yukaş Andriyep Hübel abi de bitti. Bu hege bu üydüge heritten ılın diyen onna onol markas kolkostan otçolorga bula kini gaki bitsiri ide biligin toy dahtyan atre hege onna ja atılan ul bitere bit o kolkosta ningenanlar itinna afoni Nikolay Karş arasevet birsti bitile bolan de bari ülenler itinna tan ol pordu toy daqa tuputter ite bilingi porbutun. Onunla tan 6.1 hıllağa analağa komisiye gelen Lidova hümülütü bu manna tühyön septe ağabit diyen tutan bar bütler. Otik itikennitten össü ulaqan üle baran kengetenler kendine tebile bükürdük ulaqan hümülütler itinne köter bol bütler. İtinne tan bir biremege naçaynigin üle hacivit radiyakınik Ivanov Anatoly Gerasimovich atın atıya koyup kine tan bu manna me örhüller gülüle bite. Onunla kulak kop, Bikta Nikolayeviç itinle ülülen sıydı bıta. Yılları ki atatılığın çöpten eti yakınada. Onunca bir higi bir ulakan tırıttanın bu ulak cahak kumlarına kayıstı bıta bolar. Bu ulak cahak kumlarına kayıstı bıta gır. Manna yan altı hıllakka bu John Serge ton ulak tupsan yer. Ondan önce bu manna Mandık teritten adı bittiyenler teritte terip bittere bit. Respublika onunla oryon salaktalara. Onunla bastaki direktöründen Gorokhup Nikolay Ivanovich diyen ülülansı cibit evit. Yedigen itten bollağına Behiyotan barı ıtıktır bastır ki bit. Doktorup Nikita Konstantinovich Behiyot ottamiye ulaqan billiyle aktustuk. Hakı boğatıra balağın nahtın teritte akayeti ülülansı cibit evit. Ниңнан ам бастан билден туруп бетеритте хеттен бес ат күчтәк порвой электростанциялар абет онна бес койкалар гостиницалар абет тогыз аттар абет онна баныгы көрөр иштер абет онна бир газ алтын истен машиналар абет ниңнан онна төхүлбе диене опса диене көрөр иштер абет ам бастагы терилитигер. Antan biliyorsun, haydakta kurdukça kengen ulatan niteritte bu butunutu meğet kören işten bilen olur oğut. Onunca o bastı bullak bir de dolaktırım, ya bilerin zolukta aktıra. Bilgi ulus put, hüddak dirin istoriyalak, onu ton barıtın bu teritteler tostarından icirite kapçir bullakka. Beyata kaç bildi teritte, kihi bildi, dağını günü anıgın sep kurduk. Onunca biz taktık, iti gittik atan ehiyaka min bu beyem körbüppün bülbüppün ağpüppün onatan bu canlar aktıların istibüppün eto etinlik tirerdebin. Ondan bu hibilingi bu laske bilingi bir yemeğe otan kaydak ülelen kamdan saydan olur butun otta kendiki kölüyen otan bilagıt. Ondan atın tığa kaysta butun onna atın attım bu ülakam nasıl tuhunan izinle tuhanına ve specialistler kapsi yaktıra. Kılavunaya minne yakat yakın bağırı bit, inniki bit, hüddak, keskillak, inniki ötteri olak bu tösü tupsu dihanı bin. O kudu tokul uğra tibi hige urut kahan dağını tokuydan kör bata gelip bit, bile öbetin tuğur urmaşta, uje tutuluğuta biharılan, bilgittan haklanı diyen balla. Ör hıllarga turostu bit, Турасы вот бу гына билүгә дә тулы оттан алата
бы берекпит суулан деревинаннгар ыган кирите итеме көнөр холга кийде. Вонна кенге та суулист туллан. Вонна тан үшвей көрүнө же вот туллан. Ата сайды бетегарат беге карсы во корсунук вонна күшке кирен ебит. Болгону сигит ямактал буга баргытына сөтөгүлө гаддылан туран. Дурубуяны жолохор күнү үйракка, үйлага, ыспарка ситихилери этенге болуну багарабын. Бу тэнг тогсуйс отопиясыллаакка олунюган күнүгер. Сахабырыбыстан урагынан бу икки орион болбуте билу урукута билу уокуруга дэнда тонтон икки орион болан тухунан бире билу орионе, бире бу юхабли орионе отопиясыллаакка болбуттара. Оно бу аякынуунан олунюган күнүгер. Агон сеттахлын толуакта. Вот. Онон баллагыны де бу оттон ол кенеттан улар ебеу болан туах бәті туғынан нәхилек болан туғынан орион болан де дехайдан бу башчаңа де тиен кәлі біт. Оттон ойын баллагына бу үрелебітім дейін жалттаға да үрелебітім онына хебекка амбаста себек бұхитнан туақта бітім бу селқос теникаға үрелегірттақ бұна келеннер дейінері бардаққан табылдар де дейіндер хебекке кейір. Кейбі турайда дейіндер оны ол ұңыраныланнар, бұбарданнар. Оны таққы бұтын тоғын ұрдың екі ғылаққа. Еті туаққа атырдағайығар. Күйін атырдағайыр оны бұбар бұл бұтыр оны ол де ол бұбарданнар ол хебекке таққы бұтын. Оғағына болығына дебілі аңа туақ таққан әрерді жағалды. Жағалтта бағалыға дейін оның ол оған хебеттерденлер бағалар етілер. Оның ол тақ білі тақ көп бар, үдейін бол оға намуала ол бағалықтан әререте, аңа бағалық болан, орғыға бағалық болан, орғыға тағастым демен оның хебет бұхетіне. Ол түндігі намыт ол екі болан мұт үрлен барды біт, кені бағалық бұхетіне мен болағына хебет бұхетіне. Оруу буна деп ыхыллуу тоголлуу бого түрдээх. Ону ыхыллуу тоголлуу бого буутугар хаатар туокпут деген бого. Кихиде терге дуохагана туокта ахалыкпут деби курдук. Ахалык да хуак, таңас да хуак, атерген да хуак болан болбу биремелерете. Онун оруу буну хөп түбэхэн дөө бихи мин оруу буну онно ити ыхыллуу тоголлуу хагана уонна уларий бого. Қас күнәй хабыссаңа ұқас бұға, еті бәғе білеге хәптебіт ұрағын нөе күндер атын болан тиян кәлер. Еті сиритің әті барыта онны бол бұта. Одантан ол тоғаны сыллаққа олым болығана, аны тоқ үйеріне Германия бар бұта. Инігінен аны ол бағылықтағаны сәбетті кенеккенлерін иден жаны туақтан күджен бар бұтым. Онтан оғағана бұлтын тілін тебіз туағаты бағылыға та ұлыс бағылыға. Онтан де білі аны хебет ұзы хуақ болар болы, әнігін аны ұзы бағылық болаған дейін ұрақта харан оның бағылықтан бардым. Оны болағана де туақ білі хабыстан білі лекәл бік кейі дебік кәділі білі тодионы әргетесін білемін ұрғы болағам дейін. Тон орхуг үлләбіті мен нәтін бірге дәбі болам мүхім білеттейбін. Оны тей дәкі жағас жонлар ұт мұнянмын онан әрі білеттерге дұна орды бұдым. Кі жағас ұрыққы үлләбіт, хебет тәбіт, Советская партия үлләхеттерің бағалар әті, қардығызға бөтір дейін. Әбәм ұбайым, тастың ұбайым, ұғанна болығана Павлов Николай Федорович дейін, хебетті әдібік кейдетілер. Меға ұлаған күмі бол бұттыра. Отымны те сүттің әтейді дейін. Туақ бар кейі барта жауыр бітін үлестен. Туғынан барамыт. Бары қас бірді кесірдәк болуқтақ дейін. Оны үлесті бұл бұтығар. Қайдақта хатан кейі үлесті ға құрдық. Қайдақ кейі барта үші әріліғым бағыра. Бірді құхан әріліғым кейі бағар бат болуқ Туақтан бұд қамығы етеріемін іспесеріне ол үтіғын өттіптен де барылырым мұнан сілбітін кемнен, томнан, қас бейдігірі бартын тұстығынан де кемнен мүт, батша ғала қердемін жоны туақтан бұд оғын өттіріне қамығы етеріен де онына туақтады бұд. Онына туақ барын бартын
туақтабыппыт. Бірі кемді аны туақтабытың қомай бұтын құрдық тиян барты шарик табыппыт. Сербіт аттан бар тұхырян баран мен біле тәрген бұлы туаққы ұран баран. Таллар бұппыт. Оны олты кемия қайдақ түйті өспетінен болды. Оны қай яқыны онан кемді аны біле тәрген бұлы ұлағандық туақтабытықтары. Қомай бұтықтыры дейі қабыттың кем қайдақ туғытарды бұтынан болады. Оны кемия үшіге кемия құхаған дейбі кеді оны күшілдерді бәрлері болақты тұн оны қай яқыны. Бұт оны ұлғандық ол туақа жербетігер ұлған мәккүхі дағаны туақта таққы бата ақатынна. Оғы дәрін күхіңі түйер, әйте 9-10 түйер сылақы бұғылады. Туақ бұтты кәлбәк, аспыт түйел бұт дағаны ана қатшы бұс суақ. Оның ор бұйя қатшы хуақ. Ол әді атыттарға кәлге барды хуақ болла. Үлін қамдан хуақ. Оның жа ұлған туақтағын ба бол бұта. Оны оғағаны әтті білі атығыттар бұ мұңнақтар. Олырың оттан бұйтыл бұтын істәннер. Жа маңны қалыңнақ бірі мәне ес тұғын оңыр бұттары. Кілес кәтін. Оның қағандыры ол, оның білі пенсиялі ақтыргері пенсия кәлер, оның отта атыттарға болады хуақ. Ол ұчытал болын, туақ болын барта қатшылары хуақтар. Бары ол маңның қалыңнағы ол іш бейекке хейрі әйтті бұт. Ол бейгім ол бағалық бұттаны, егін бары түйері бар онына әйтті бұт. Оның кендер ұтары барандыр оны әнеті, де ары ол туақта бұт. Қарақ бұтын үлі көріп бітте қығап. Оны болғана таңас сабы ме хуақ. Оны бейгі ол сөбелхан баран, қыдяғыстары кетті сөбелхан баран. Бұ әрге білі қал бұт таңас ұлға оған әлбеғады. Тіпілі хевеске бұл асағына таңын әлбек, оның болғаны кәті-кәті бірақ бұт оғы таңастыры да туақтыры әлбектір еті. Оны туақтар ұлақан елінер кендіріме бар еті. Оны де туақ-туаққа дейін болды. Ара өскуалыға хорох-хорох туақтар бұт оғылыр бұт көйін өремеп болан қалылыр. Таңастыры оғақ. Кәтір атақтар таңа оғақ, кәтір таңастыры оғақ болан болғанелар дағады бет. Ол хим болы жол, хүмелхан барамы жол, ұлтта қомы еққа деп, қандағы мәні ғытығы айтен болды. Ендегінен ол ғылықтан әлбәқтанғы қомы еңбіт, оғылырға дүтіңі тәләп еппіт. Оны отатын нехелектер бел бәтім ол бейін негін бұт. Ұлға таңас әлбәқ, ол бұрағылы бұт таңас әлбәқ болды оғағына. Ол бұ атақтанға дейін, ол қатынға дейін, енді күхіңі түйір білі қатынға кеңін дейбәкі оғылар. Еті туақтан перматтан кейін кәлбәттір еті. Атақ туақтан ойғыз перматтер онына туақтар оғылар оғылар ба. Оңқын тейтші, оның болы атақтанға қоқ болын кейін кәлін үйренмәттен оғылар ең балырды. Олар кейін ол қатынғаны, әрге қатынғалары бұл аттан бірақ Туаққа ампарды ұрғат алдыр дейін ол берендер онын туақтан тұрып бұт. Оны хенте осколаға хен туақта бұп бұт. Өреміттері әнігінен хен бір доға туақта батаға көттек, өремекі қау батаға. Оның бұл хенеріме бағылыр еті. Онтон ол қатшы бұп болыған ол сылы ғылынан кәлбәт еті. Тұқатың еқіні. Вот, оқырдық. Оныттон ол туақ бар оғағанағы жағалтта үлхеті Онда хебеті дағаны туақ аты. Туақ бар, туақым барды, неті білігін болғана, милицейлер тұхынанлар, құлыбыра біға болғаны ол милицейлер құлғаттерінде хуақ болғады. Вот оның күлі ләхі деппі біхігі, оғағаны күйдік, жақсы ұрған әті біхігі. Оны әдер, ары әдер оғыс болуын, оны әрі ағар мұппы біхігі. Оныттан білі, оғағаны оғы Әмәқеттер ол жақшы білетер ғыдылы әбескәй дейін алақ, қомдүстуған алақ жонлар боландар бары саба түйен, бары бір кей құрдық туақтан бұт оның үті өріған кәндері ағыр бұп бұт. Оныңтан ол үті кәлін түйін бардар баран, мен оның бес сұл үлі әбетім. Оныңтан мен кәнебеттен кем балерепасыз кәлбіті, оның мен балерепасыз кәлбітер аны Аны зам дегеннен бол бұтым, хен бір онды хидді бұтым, түгі оңыр бұп бұт. Түгін оғағаны болғана, әме қайын бір қатшы хуақ, яғы бірді бұта қай бер бәттірі. Бірді қананда тұтандылар қатшын хуақ, оның болғана, ол балерей кәлін туақта бұта, хұб өтін үк туаққа деген болды. Оны кем,
Bu devrilisiz ki oyunuzkay tılkiler bitti bu. Bacca çugas küyellek bit. Onu kaydak bir hiyo tuga huva kolur yok bütü. Bada probattan ustu okayın diyen baktı. Onu ballarına bada probatı valla bir hiyo. Min beya mal bile tuaka olin yine tuaka atakka kirlir yak bit diyen bit. Kimliğin tebepeye koşalıyın. Tuğ emye tuğun ostup on kodun bari ektan inen tuğka emye bu atak pollağına diyen iti tuğ pollağı di. Bili bir tuğunan tuğ kurduk zona. Atak zonda diyen onunla köylüldürü durur eme onunla mev hep de akbağa ette. Bu çugas bağa ette durur ette. Olin onu tuğ tamı bari ektamı tol. Promosyona gelge kiler bir bittağını küm bügne don kopu tol. Tuakta epeyte huak diye kurduk. Onu kalbıda. Onu ol, o hakkında ol, olur gibi abu olur. Bu hılığa tenniğine onu ol, canları gün olur yanları onu kalan attı. Ondan ol, Valeri kalbidin kendine, onu ol, Valdivri Liseyi biz tuaktan, bota probata on ruakka diyen dedi. Toğuhun bir sıllakka. Toğuhun bir sıllakka. Bu ol bütü onu, vallaha da ol, diye koruyor kız, diye diyen bolla, tuğulla bu diye kaydığına bu diyen onu, Ötöktök bağına tıgar turbalar bağlar ete. Urut tuakka ol bağınağa tuak bühütnan dözdevarne diyen ağıttan onu burdu gıhırga tuak uğustaralar ete. Olur turbalara, ulaşan turbalar kihi batar turbalara bağlar ete. Olur bu ballağın anı bile tuak büt ötöktök barıta uğa baran altta indiğinden barıta uğa kiren altta. Onu kubut uğa hatalar anı. Yonu kostan ılıyak kadiyana. Kur'an'a kottan ıllı bıt, Kur'an'a kottan ıllı bıt, bıt ekan bol vakit. Ol, oruhu bir bahattın bir bahar da tiyyak da. Onkın onu ayla galbak uhun, ol tuaka, Kur'an'a kottan, Kur'an'a kottan ıllı bıt, ol, uun, o tiybet ol, hın ballağın anı, uga hata aşında da kostuak kadiyan, onun, dehe günde onna hediyarın bıt, onça balan bıt, onna, tuak bıtın kostu atı bıt, tırahtanın kostu atı bıt, onna valla, dügörep, Haska onna bahalaya başyok. Olar traktoristler ete, olar taspıttara. Ol, anı baramıt tuaktan, bülüytten baramıt sapran yeyip diyen oğlu. Balirep nasi yürepit oğlu onu bulanmıt, o sıvarsı gebit, ona kalanmıt. Böyle uuttan kostabı tuaktar bütün barit, onu bıstaramıt, onu tastaramıt diye. Kühün, diye barit sıvar kalanmıt, kayanmıt diye. Ülakillere kurduk bollu büt. Onu sıvarsıklar bollağına bebit olatlar büt. Uy bunu bekke, kotuğuna büyükler bollandır var kalabıttara. Ona inni gana kühün götteri tutu 15 sıllağa kühün de tuak bütün bartın taddan başti biter bit bit. Onunla haas kettir de tuğun altı hıllağa tuak tuğa üleki ülega boru bulak bitken bolta. Ondan hekedirin ondan mantan bartın bulanmıt de. İti bartın ol oğrun tuğun altı hıltan ürelen var bu da. İti tuğuk büt. Vat onunla bollağına dedi bilgin dölülü durar. Onun bu yıl bolan aspı sılga sülbe bes sılın tuğulla. İti bollağına haka her yer ürdünen bastakı bota probat eti. On kovup bolı bir bes takaştı hok diye bir kadılı barıta subotinginan tuğullan durar. Ondan de ol bihini istenler barı diye tuaktanlar bilgin kaççı köreller bir hılak, o bir hıyağında kim kaççılak bulu, huak bollağıdı. Onun öte ol, bota probat onluk tutulan durar. On kubuk bollağı bilgin, barı ne helekler barı, bir hıyağın evdetten, bir hıyağın ordu bu turbanı tamalak attır ılbıttara. Onu zoyu bir anımın atmağılı gete. O kelem bir hıyağın kördü hani iddi var bıta. Bot onun öne tuaktar tamalak attır, on tosa tuakta avtır, on ton namlar tardım mıttıra. Veriyim bolla bağa ilra hıldı, ilra hıldı bu hıyta. Bala anahtar emeye tuak bota proba tardınlar, yoğurduk barıta kendik baş silbihen baran iste. Ton respülükör diyor bolla ton hın barı tardınlar bu hılağın. Ben bir münyakı ol, hın targı bırakı diyarın kepsi evipin Josu hoya stivittir kaydı onu uy diyenler. Onu tüm bir hele var dolu tuğu kata. O ana vallana böyle kaçıta huak bollan kinerge vallana ol kaçılak bilin tutanlar bıhılak. O ana vallana ol kantan kaçı bir de bıta kayı huak. Deliğe ol onunla kamdan da huak bolla. Onda da ol kaçı bir hediyettir de huak bol.
Тем он нохло так обилинг, балык так качалактар, барта бара бар. Он бедин лелека, это надо было лака. Сюрека котека лелека надо, он до того калия. А бирга не ан сюрен котан там тунг дохва, качен хва. А так нанде он нау хатар маснанг дохва тунг дохва. Барары келерин нахне итин аптуска итин намасна кордюг моманда аптуска лосса хатиг тогур тутабана. Хатиг жарети билетер гадла. Оннук вот огурдук теол урукку туэккэдэ хэн ыарха хоустар даат. Билинге хоотоқа диян атын. Огурдук диян атын. Нэте ол бейтэгэдэ эти лөлэхэ дивэдэ ты бетарик сэбэш сыбаха бил лөлэхэ дивэдэ. Это ол далыргэ лөлэ бэдэ. Тэты уйбан-уйбаны вэс дабарэдэ. Ан-ан. Тэты билигэн ари олог кэнэн ари туэктан. Билигэн лөлэхэр хэк курдук мин биллах бэнэ. Эдер донор эти холбура мен эти истерим билерим токары лаппачу өдүгүлэлэн яр эти тамалакан багылган уолай нагыры багын жер хиэнэ бетер хиэнэ вот ол нахашу өдүгүлэлді хиттер вот мен оны өйрі билэбін ванда татыттыры көрэнді билетті бәппін биле қайдақтан қанты билен бар биле қатчыгым бар олан билеген туақ барым барытын ол туақ табакка эрэ хин үлэлэкка рэхэп күрдік өссі Бидин онна кантан барар тихин каччу көстер бұхылақ. Ол бейенің күрдік туақты күбіс күран аққа деп атақпай бейеттон ол хаты әтергәділі әт атақ бұтынан сүйрәді деп өттен өтепет. Бидин онны қол атақ қоттон массыналар әден, өдендер әден әлбақ бұхылақ. Онан ол дөділерін түгір дәбілі әтендер олаттар, әдерденлер, олаттар күргіттар болады, күргіттар еме балылар. Олон дәлбүл әтіндер, бұттаға тегуіндік төкәлі ай, білген ол үліліек қаран ады төкәлі. Ол бейінің күрдік туақты күбіс күран аққа бұтақ болақ ады, білген туара бар. Оныңдаттан бұ, кәлін ер, бір аған негінан дияққа болақ ады. Олыс бұт ауы сәтті ғылынан, олыс олықты оқтырын барыларын әғдәлі бін. Бары жолла құрқылақ болдыңдар, өзіватыны рөппетіндер, бұ қамсық күрік бар болу қоға, хен бүтуеға қанда бар, яйтын төтін тәхін ол. Оны туақтабан өзіван көтімен, оны жөй бәттік олырың дейін, олыр оққа дейін әтепін. Күнді бір дөйді олақтыр бүн, өйәбіл ұлығын, барылықты ақтырын, ұлыспұт тәрілі біте, Сәтті ғылақ юбилейінен бәйім ақпыттан, оны ұлғыз ветеранларын ақтыттан әтетік істіңдек әғарделер бін көңілден. Үйәбіл ұлуға бұ сақайырегер қара маңнайғы тәлелі ғаттан бәйеті бір ұлғанынан, жаны әргетел бағынан, нәхелектелел бағынан, оны бұ ұрақтағыла Россия дікімегер Сәбескейді кімге бұ біліңі бұл аздағаны олағыр жағағар. Үгіс үтіен оңыр бұтынан жұнығар хергетігер бұ үтіе байтылым олағы бәліқтәбетінен ұратылақ ұлыс болар. Бігі ұлыс жұны оттан сақайырын баралықта ақтырын күрдік сүйінінен түйе қағайысты бұтынан жеріктен әбіт. Ол бігі түріт ұғыз бұ үйәбілі нәхелектерін ұлығы түрітті әбіт, көхін келбіт, көс ұлықты ақтырттан сағалан сылғыны етті, ұнақ сүйіні етті, оны сірі таңыстағыны, чақчыдағыны бағылабыт ұлығыз болабыт. Бігі бұ әбеске кемге бұ Нұруты бүттін үйрақтәғінің политикатығар сөпті бігінділін, үйәбілі ұлғығын, оғылырын, барыларын дағаны керет ақабан, онына ұлақан жону әмейі аңардырын керегені қабан, бұ ағырғы сұрыергі, онына үйрақтәғіні ұлықтақты келдерергі жұннақ қылаты келдер бүт ұлғыс болар. Олды бұхытнан болуы бұй әбілі ұлығын жөні әргеті
үйрегі үрітіп бүджен бұд. Оның қолыбыры үйе білі ұлығыттан бұл науқа арас салалыры ғар. Бейхонтан тақсы науқа доктора, оны сүйіз отутча науқа кандидаттары өске әбіттері дағыны туғы ұлығыр. Бұл маңны күрдік кетбейіне бейд дағыны сақахерін атын ұлығыға сетігелік. Ити бу үйәбілі жүні әргеті үйрәққа жылығылара білігі көрігер тәрдігіларын түміға болар дейін бүгін. Икіхінен оттан бұл тұй қағайысты бәтінен жеріктен ұлылыс болар бұл пүхетінен сәвескейді кемге білігін дағаны сөйхіні ғылғыны етіге, оны сөйхіттен сылғыттан ұлылар продукцияны оңыран тахарыға, батырыға, сирі күттіліға әме жоғын жонларды ақпыт. Ол күрдік қолы бұра бұл кендікі кемге зағытопқа, оны үйті әті астағын күске тәліллер болан, үйәбіл үйдіңі бейбіт сүйхіпіт, бейбіт сылғыпыт, әтін оны бейбіт қолы бұра балық табыт, еңін балық бұтынан айылға бір біт ағылығынан толыры ағаң ұлырыр боламыд. Сен чөл дұру бұйлақ, оны чөл құттақ ауыл ұз бұхытынан білі біт. Келінгі кемге ұл ұзға бұл ұн сылығы егер ұл ұзғы бұғалығы бұл жүмір сөмінес бас кетшін үлі ағынан ғағыттан ұлқан ұлыр елар тағыстылар. Сен сақа херін ғар барытығар болырын күрдің әлбәқ тұтулар бардылар. Ол ғығыр сөғымар тұтулар, тұтуландыр үліға да кейділер, бұл аңға да тұраллар. Ол күрдің қолы бұра тоқ бар нәхеленелі ақпуынларға, нәхелектерге, қыры болын, ұлқан болын, үйрегілі бұппыр осырығар. Осқыла кереніне әғы састы ауылыры ете бұппыр оғығар. Хүрді ауылыған болғымты ұрылар болла. Нәхелектерге саңы сқолалар, тұтылалар, ол егер үсті өте әстәқ, тас ұлыған сқолалар, тұтылалар. Үшуғай тас оға ұхуянлара, оға сааттыра тұтылын үліға келділер. Етінде тәге бұ нәхелек бітігер анығылы үнді білгеп беттейір, тас құлыптар тұтылан әме үліға келенлер. Дөні әргені ұлыс дейін үйірді тұралылар. Бігі ұлыс бұтығар бұл лаппа хайдыбыт ұлыс дейін ұлыбыра манчары сүйілбәйіз юбилейді ауаңыларын ұғытары республика халылтаты айтағайан тұрар. Бұл ауаңылары бігі қағанды болбата ұлдықты хамға тағар бұппыт. Отантан келін тұтатынан бігі қа ұлыңқа ұғыған ұғытарға айтағайдылар. Манымия бігі манчары оңылырыттан итағаға ұқ үрдіктағымға ғытарға білігін терейір үліні күске ғытағылды өт. Олық көнір болағана жон сәрге майғыты әгілетіме көнір. Өйдіғі бар болар, бәйбейіні ұбастығы бар болар. Олды бұғытынан білігін бұғы үйе білі бар олықты ақтыра бұғытыттың кіржағығар тие. Опсай сыннағы қарыстыр, кеге дейін тұлы, оның кене қа үте сығыны өрі тұтар бігі ұлыс болу бұд. Иккес ұрыты бұтынан дейін бігі ғаттан бұл сақатылын сүргітуіге, сақатылын сайынларыға әлбақ қылаты келдер бұд ұлықын ұлыс болу бұд. Ол күрдік самы әлбақ төет нұрының ғыру әтшілақ бігі. Ұлыс бұд, маңы тағынан отыптан тақса бұл сақахерін сақа республикатын сұруы әтшілері бігі қабалылар. Оның бұл сақа түрік тұлын бағая сүмете бұл үйе білуттен түрен өскен тақсар детекпіне сіз батын болуы. Әсі түгіл бұл бар жамын үйе білулері барыларын бұл үйе білуттірілі біт күнінен бұрағынныңынан ететік істіңдік әғарделебін. Олық құтығар жолы сорғыны үләғітігір үрдік сетігіні. Оның бұл білінгі кем үғырқаның
bu korunu ürünü etenge tuaran barış yettis bitinen uluspud saydıgar jonnaqtık üleliyan qamnıgan kemiliaqtık turunuğan diyen ıngrabın maqtap no bastabullah ühebülü uluhun alaqtaqtara ehigini baragatan bu behege uluspud üeskabit atirli bitä ağawnatta sılın dolarından etiketistenge yağadeli bin kongulla bastıdan turan behuluspot kanyasna oldan netten ühe bülüden atınan yandırdığı bilden turar olabırar işke federasyaya bastan uçalır kelilerge verkin ölü işke de mabiyo diyen ete tüyükan rüsürdüger oluqtan mut zimobiyattan hağalan onna bu en sahaptan kekelen oluq suyuzuttan hağalan онтан түһән комитеттан хагалан үһә бүлята хакыны дөннәр сишкә рәсиер дөнән миллән барбыт булакта начата аганнар олоктары конечно әлбәттә булар ген телерген белеген беге улус потолар әмә әлбә олар гылар гиддиләр ба аспаталларга ала бура яуган әттә устатыгар беге үһә бүлү улугар әмә үттәх улахан балыскан хайдылар буллар оһобанна Bu hübbehü suya kiren baran, onun hübbehü bir suya taksan baran. Andaydını kıtırtana kardığılan, Rasiye haydiğitin kıtırtana haydiğen, Belirgin bir halok bud, Urukku loktor da var, Tengne atakka, Kihi bilbet gına ulayıda. Ola bura, min hettuan, Ülkebele barbuk kihi olurabın, Onu beyim olok bunan hana kurduk buna, Behigi törütler bit, Behigi ağalar bit, İniler bit, Bu olokları yeten, Үрдәгән чыга мактая капсилләрен огырдак иттештер дип толкырдык. Ан баштык трактор келите, намасына келите, итегәннә радио келите, уат келите, бар табиһи карак бу тортотнан аспыта дия кынады. Холобыра мен төрәбит яскә бит маң аспар, бигечә 900 биһан сәттә халлакка локомотив ан баштан кул булан часкы бытын ванна. Аны уата келән туак бар бөтен нихандар төшеп бөтен Bu var kurduğu düğün. Ondan radyanı mı kol babutları gar. Canına açıda ağacınlar sürdüğen sohuyan ömüren. Ösem müreğe meksettir bu. Ama hakelen öhüter düğütten hangar olurlar bu hırlahanın dersi heller. Diyen kapsiller ete. O kadar radya kalbite. Ondan olam behege çatı ağı ulaq putuğar. Tanas put sapıt, ulaq put cihak put dağına hüddeğ. Yadın ete kolobura Gide ağabeyin sette hılları ustalar gar behege türütler bir kolabra kotonu kütte yedire kol bu durar. Ebit ete onunla an baştan kolabra novika ve diyen piyelçler beheka taksan ülelerine hıddibut eti heri hılları gar diyordan bir sıllar gar. Ülele abit onunla onunla kotonttan yedire arayga gühürdeğ gir uydu ülele abitleri. Onun hani tarnay Etünen rahatsızca bir olaktağ buluğa nehrin yatatıgar tuğakta yakayda küştü alanı üyüp bir tadiyen kapsiller ete. Orada onunla behege olak butır kanyasına itekem miye hüdde olur gider. Bol butın teytene hardım. Okurduk altı on iki yüz sultan hağlayan behine hile putinime kolobra andı basın malot kötür bol buta. Enne kadan uruyen kiniga türgen bağaytı kötan kirer Бұл бұппыт, ғанна бұрыдуықта, ашуел, өмілетінен күтті тағылан, үшті өмілет бір емеға тағы сағылан тоғашылар. Оны қая құрды қыстан кәсбеттерін, өтетағы аты ғыт, күргеле, ферге, степана, үштен оңаннер, өрегеннен сабан кебеген баран, бейді қара бұлтырор баққыран, дәреминәттен баран тұрақтыр, күндіған кәлерді оның тұрар. Оны кемдіғаны тұйыппат оғырдық көні, көрсе жанлар әтілер. Әтігенне, ұшатауға ғылар жерлерін қандыма бардақтарына, тақ аңларын мағынан баттатан кәлір ұшығына кендіған ол жия кейтбәт, оны жиеніне көрсе әмей жанлар әтілер. Әтігердік ғанна, онтан қолқостар болын бар бұттыра, еге нәйлік бетер қолы бұра, ғылар боллаққа ұсталын қолқост дейін, ғаңалық қолқост дейін, әтігенне, бұманна, намға, Көхіл әтуе дейін, көхіл сұлыс дейін, сұқа дейін қолқос,
bu tankeden ula bedengsötenler Lenin kolkos korova kinnenen eti erisungor daani elektri bitinitten kaban ürlerden olur bu ta gelenen bir olullar yan düldükü onna ühebülü sokkos ol bu trantan kelin sürtürüyen eti batılı kolkos sokkos diyen düldükü hapkos onna ühebülü tuhundan boltalaptıra yoğurduk elbakte kullar yenteler yan ondan Doğan nasıllar hakana doğan sıllar tolular eğer rehbi eski hoyuspot olar yan bilgen Rusya Federasyonu olar avut. Olak bu tosturay mı olar idde? Kanyasını ol kemge dağ dolguyu kayda olar avut diyen diyen ne bu bege kayda gel kuyus bola avutay norot bola avutay diyen monarı hürde gal bagate. Yagunan baran itekenlerge tühedagana ırakın olak olarını astarbat Belgenin rolak potondan bulan düyhe bülü bütürdek keskillaktik çeşiri haydan ererikten kehi istirahattan üyerer. Kolabura min ikkati hınca hılttan ikkati hınca tüvet hılgadılı manna düyhe bülü nehelikar bahalgın emlilerin olur acı bütü manna bihi bir cehbetikar bir dağını nolok tüspet bir dağını kepeyka kaçı kibet ete. Kadınlık dağını ülenin kamna kehi gıtar kıyahu ata oldakınlar Ya bu Hilustan Respublikadan kördehan manna Rolustalara yoğartalan erimene telen etigenne bu nehelek kalgatın tolar buga eme elbevlene gitala bu da kordu kolabra bilir bilir gattan kötülü bir diyeler akla attır bu hatalların kötüttiren onu vakkat yettiren eme elbevlene ipipit yokorduk Bilirge oğa hanatoriyan akıla atat diyen. Etiyenne Umaybet Gimnasiya ikki saşkuala akıla ata. Eti Umaybet ırdaka akıla attara. O kurdukça elbe olani ulaypik ol. Tustuğara an kurdukka kanyasna hüdde ustuk bolar ata. Ondan ikki tığınca tüyatı ullaka strop Vyacheslav Anatolievich Atçatoğa ulaqan prezident bolun ulan kamnan erkem etan o. Kelha jibutigar munyaqqa bu tehirigar haqalar bege bir dağanı kepekene büdjekke körünmepet üp qatçı soq bolan toqtalani ıtar qaqpıt soq manan qaspi di duhatana körən blagostroystva den qayanda qatçı körə diqtaq de men munyaqqa tilep bitim ondan men kurdiga tachemel daq qulaqta manan ikkitigince bir soqtan haqalan uje qaspi di kehitigar Bacılı hukuka diyen, blagostroystva diyen neyle kaya kaççı körüldür bol bütün. Ondanla gelin Olukbu tutustan iştahına gitti Igor Apanasiyet Barihap prezidiyandan uluran Kaspidi nehelekke miye kaççından ümünen kömülühör bol bütüra. Onunla Nuluk'tan kirer kaççı miye ögürveret bəybite. Ne kadar bilgin kalabıra nehele kaya duakta sürdü aküsküle bararıttan min isfirak bütten verebin. Kalabıra Bu kendike hıllarga, bu yühe bülüge tuvaktağını tutuğu barda, ustaları barda spaylatanlar. Yani o yıllarga ukiyle itimlete, eme sağlanına, eme korum kökülüger, hınyalan kine terillen erer. Giti barıta vehige olakbot, haydiğita küyükke bararın kördürer. Anı karbaz yerlerden, hana yıllarga köhörüge mek üçte ola baranırır, etemeye Kırıyakka sürdük. Üçüge onun min bilinge halatları onunla ülenin kamdan sürdüğün yastılar bun eyyaka diye diyakarın neyek ben.